then we talk about the brachyfacial patients, that are the ones that have those big muscles, and they have the characteristics that sometimes when we are going to be bonding the brackets and we want upper and lower brackets at the same time, if the posterior brackets are in occlusion, they are going to pop off the bracket. So we have to be careful with that. Okay? And sometimes you can consider making the bite a little bit higher so they don't bite on the bracket. Very often, what we do, especially in adults, we are going to be waiting until the uppers provide space for the lower braces and then place the lower braces. Okay? Especially in adult patients, because the adult patients are more sensitive. Then we were talking about the profile. And we emphasize that we are going to be checking the profile with the aesthetic line. The line is the line that goes from the nose, tip of the nose, to the most forward point of the chin. That's called soft tissue pogonium. And if the lips are in front of that line, they are considered full, convex. If they are at that line, we call it straight. And if they are behind that line, we call it concave. And then what we mentioned was that this was very much race related. And then I told you that in black people, sometimes the normality is much more forward than in Caucasians. Okay? Straight profile for a Caucasian is even considered a -2 millimeters. -2 millimeters is considered straight because that's normal for us. As we are much more concave as a general rule, then we consider straight profile -2, 0 or -2. Up to -2 we consider it normal. But you are going to see that most of the concave profiles are Caucasian, mostly because Caucasians, we have a much more prominent nose. Yesterday, I received a case from one of our students, and you can tell how much different the thinking of a female and of a Caucasian female is than to a discharge than to Asian male.วันนี้เราก็มาดูต่อจากเมื่อวานนะครับจากเมื่อวานตอนท้ายที่ก่อนที่เราจะจบวันเมื่อวานนะครับก็ได้กล่าวถึงการที่ดูชนิดของ facial type นั่นเองนะครับว่ามีเป็นโดริโกมีเชลแล้วก็เป็นเบรกที่นะครับก็ลักษณะของโปรไฟล์ของใบหน้าก็อาจจะสามารถบ่งบอกได้นะครับว่าtreatment plan ที่เราอาจจะเลือกใช้ในแต่คนไข้แต่ละfacial type นี้อาจจะแตกต่างกันไปนะครับก็มาดูในตรงเบรกที่ facial นั่นเองนะครับเนื่องจากว่ามีmuscle เป็น strong muscle นะครับฉะนั้น tendency ในการที่เราจะทำเคสนี้ก็คงจะเป็นในแนวที่จะเป็น non-extraction มากกว่าที่เป็น extraction นะครับนี่หมายถึงว่าแนวโน้มนะครับแนวโน้มนั่นเองนะครับไม่ได้ฟันธงเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านมีโชนะครับมีโชส่วนมากก็จะเป็นเคสที่เป็น extraction นั่นเองนะครับสำหรับการดูโปรไฟล์ทางด้านข้างว่ามันเป็น convex concave หรือว่าเป็น straight อันนี้เราก็ลากเส้นจาก forehead ขึ้นมาเรียงตรงกับคนนี้นะครับแล้วก็ดูทิศของริมฝีปากนะครับทั้งตัวบนตัวล่างแต่ว่ามันล้มมาทางเกิ
เกินกว่าเส้นที่ลากผ่านณจุดนั้นหรือไม่นะครับถ้ามันเกินออกมานะครับเราก็ดูว่าเกินมาประมาณสักกี่มิลประมาณนั้นนะครับก็ถือว่ามันเป็น convex นะครับสำหรับถ้ามันตกอยู่บนประมาณตรงเส้นนั้นพอดีก็ถือว่าเป็น straight นะครับแล้วก็ถ้ามันอยู่หลังเส้นนั้นคือหมายถึงว่ามันยังไม่แตกตรงเส้นตรงนั้นนะครับแล้วก็อินดิเคตว่าเป็นconcave profile นั่นเองนะครับ Okay. Yesterday, I told you yesterday that in European sometimes we make kind of, we're more straightforward, we make kind of jokes. So I got the diagnosis due for the student, and the student was a yes because this patient has a large nose. And of course I looked at this patient, Caucasian patient, and I said, I will not consider this nose large. You should go to Greece or to Roman. Then definitely you know what a large nose is. That's a Roman nose, and those are Greece noses. So I mean, those are large noses. I mean, the nose of this girl actually was a beautiful small nose for documentation. So that's why we tend to have much more of a concave profile, because if you have such a big nose, it's impossible not to have a concave profile. Okay? And one of the issues with the Caucasians is that compared with the Asians, we do have a much more concave profile because of a very prominent nose. Okay? Now, this girl has a small, nice, normal nose. นะครับอย่างไรก็ตามนะครับการที่เราจะดูโปรไฟล์ด้านหน้านะครับว่าเป็น concave convex straight อันนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของกลุ่ม ethnic หรือว่ากลุ่มเชื้อชาติด้วยเช่นเดียวกันนะครับทางด้านนี้ยุโรปหรือว่าโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นพวกโรมันหรือพวกกรีกในตอนนั้นนะครับก็จะมีลักษณะของจมูกซึ่งมันใหญ่โตอยู่แล้วฉะนั้นลักษณะของ concave มันก็คงจะหายากนะครับ Then we emphasize looking at the lip prominency, okay, predominancy. Lip predominancy will give you an idea of what skeletal pattern we have, so it's very important to check. So lower lip predominancy, you have class 3 skeletal pattern needs. The patient is a class 3 tendency type of patient when you look in the lateral test. Later we will have to quantify the amount. And upper lip predominancy normally is showing that relative to the mandible, the maxilla is more prominent. Okay, so it's showing the predominancy of the bone. Lower lip predominancy, predominancy of the lower jaw. Upper lip predominancy, predominancy of the upper jaw. Okay? Then we were talking about the upper midline to the face, and the upper midline to the face is something that is very important. All the patients are going to be looking for upper midline to the face. Okay? We mentioned that every time that we have upper midline to the face off, that means that we have an upper anterior dental asymmetry. And we will solve it by restoring the symmetry. Okay? So, for example, here we have a high casting and blocks out lateral. The moment we bring the casting down and we make room for the lateral equiparative display, then the midline will center. Here, exactly the same. High casket, blocks out lateral. The moment we make room for the lateral, the midline will center. And in this last example that we saw, we have one missing incisor. Nature closed the space on its own because he lost the central incisor in an accident very, very, very long ago. And now we have to reestablish the anterior symmetry by adding back the missing central incisor. Okay? Every time we have a central incisor missing, we will be adding it back, or replacing by a lateral, but we need to
incisors the same shape and size. Okay? ครับก็กลับไปลักษณะของคอนเคฟนิดหนึ่งครับเมื่อกี้นะครับคอนเคฟส่วนมากก็จะเจอในเคสซึ่งเป็นสเกเลตันคาสตรีนั่นเองนะครับก็คือตัวจอมันมีการตรงนี้ออกมาเยอะกว่าตัวแม็กซิลล่าค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วมาดูท็อปิกสุดท้ายเมื่อวานนะครับที่เราพูดถึงก็คือการดูตัวมิดไลน์นั่นเองนะครับก็คือจากตัวอย่างเราเห็นว่าตัวมิดไลน์ที่มันชิดไปตัวนี้นะครับก็อาจจะเกิดจากการที่ว่ามีมิสซิ่งของฟันหน้าเป็นลองซี่ก็ได้ในกรณีนี้ครับคือเป็นมิสซิ่งของตัวlateral นะครับโดยหมายถึงว่ามันไม่ใช่มิสซิ่งเลยทีเดียวครับมันมีการมี block out ของตัว lateral อยู่นะครับตัวมิดไลน์มันก็เลยชิดไปนะครับหรือตัวอย่างที่ถัดมาก็คือมีการมิสซิ่งของตัว lateral เลยนะครับอันนั้นมันก็ทำให้ตัวมิดไลน์มันก็ชิดไปอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ And yesterday I mentioned that if you simply go to the internet and you check pictures of what was his name again? Tom Cruise, then you are going to notice how evident his upper midline asymmetry is. Okay? Actually, he's been doing several ortho treatments in order to improve it, but in the last pictures, he still has a very crooked upper midline because they should have done some extraction on this side and move his whole midline. Okay? And they were trying to do treatments without extractions and that doesn't work. I mean, if you have a midline issue and you have posterior asymmetry, not only anterior, posterior asymmetry, if the molars are not symmetric, then it's impossible to finish with the midline perfect. As long as you have both molars in perfect symmetry, then alignment will solve the problem. That's where the previous cases. But in this case, we have one molar more forward than the other one. So you have to extract something on the one that is more forward to be able to restore posterior symmetry. And then if we restore posterior symmetry, then yes, we can bring the upper midline to the face perfectly. Okay? Actually, as soon as you say celebrities with upper midline to the face off, you get tons of pictures of Tom Cruise. And normally, when he gets a picture, he prefers the pictures that they are oblique than the front pictures, because in the front pictures you can really see the asymmetry very, very, very much. And the oblique pictures that are on the side of the asymmetry, so it looks a little bit better. Okay, when you take an oblique, in this case, it is on left patient side, he looks better than if you take it from the right. If you take it from the right, the asymmetry looks even more evident. Okay? นะครับก็อย่างตัวอย่างนะครับจากการที่มันมีมิดไลน์ชิดไฟนี้นะครับค่อนข้างเยอะนะครับก็สำหรับทรีทเมนต์แพลนนะครับทรีทเมนต์แพลนจริงๆแล้วนะครับในเคสนี้ก็ควรจะมีการถอนนะครับฟันจะเป็นupper right นะครับที่เราที่หนึ่งเพื่อจะการที่จะทำหรือว่า management มิดไลน์มันตรงนั่นเองนะครับหรือถ้าดูในงานเลยนะครับในเคสนี้เกิดจากการที่มันมี asymmetry ของ eruption ของตัวฟันทางด้านในด้วยเช่นเดียวกันนะครับทางด้าน posterior อาจจะเป็นโมล่านะครับซึ่งมันอาจจะมี initial dipping ของซี่16มาทางด้านหน้าเยอะกว่าหรือว่าอาจจะมีearly loss ของตัว EF มานะครับก็จริงๆแล้วมันก็ควรจะมีการถอนเพื่อที่จะแก้ไขจุดนี้นั่นเองนะครับ You see the oblique from the left side, it looks a little bit less crooked. But actually, you really go to the internet and you Google images from him, and actually you get a lot of pictures showing his facial, his dental midline asymmetry. Some of them were much smaller. นะครับก็ในกรณีของท็อปครูซอย่างที่เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเวลาเขามีคอนแทรคในการที่จะ
กับบริษัทพวก acting หรือพวก modeling อะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีหนึ่งในท็อปิกของเขานะครับคือว่าเวลาถ่ายรูปเขาบอกว่าต้องถ่ายทางด้านเป็นรูปด้านข้างอะไรประมาณนั้นครับคือเขาจะ prefer ที่จะให้ถ่ายทางด้านขวาเข้าไปมากกว่าเพราะว่าหลีกเลี่ยงการที่เห็นเป็นตรงวิลาชิพนั่นเองนะครับ That's why you always will see him with this type of little bit to the side, so he always looks a little bit better. Because when you catch him from the front, you can really make sure that it's a 2 to 3 mm upper midline asymmetry, and it's not something very easy to hide. Okay, now let's continue.